Umatye goduku kuze angathinjwa lithambo lasemzini zizezonto ezatya isikhwebu sakwamkhwekazi kwanoqambula into ezingawudliya umlilo wenkomo zidliwe inyamakazi yona ihlala emahlathini zibunyonyona zibutshebelezana zingazingangiwa ngabakhwekazi phezu kwentaba selenge namhlanje being Friday the 18th of February 2022 luloko losuku esithaka ngalo uFriday. Namhlanje ke siphethe umcimbi wamathunzi amnyama, iyinto eninzi ke lento izindidi sabe sincokola ngayo ke namhlanje, kodwa sibe sithaka siyadlula nje xa sithetha ngazo ezindidi zamathunzi amnyama. Uyabona ngelinye ixesha ubona ubomi bakho bumile ujikeleze wamba uhlanjwa wamba utyamayeza, ngelinye ixesha lamathunzi amnyama awafuni kwaloo nto mntana omhle. Sincokola ngaloo nto ke loo mathunzi amnyama ajikeleza apha phezu kwakho ungumntu nje. Yabona ke zizinto zizinto ezidalwa ngumntu, ziyakwazi uba ziphinde ziphele ukuba uye wayimela ngeenyawo nje into yakho ukuthi ingakombathi. Phambi koba singene ke kuyo lento yothaka sithi wena mntu othi ufuna ufunda ngawo la mayeza esintu i-practically siyayincokola mos lento sayiphinda-phinda sithi on the 2nd of April kulo nyaka sizawube sidibene kule ndawo kuthiwa yi-Protea Glen eSoweto. Wena mntu ke wakhe wasesikolweni sakwaVusilanga ufuna ujoyina, fonela okanye rather thumela i-WhatsApp message kugogo uMakhosi ahlangene 082 960 6214. Ubhukishwa ngolo hlobo ke we only take 20 people ke bantu abahle. Ukuba idlulile ku-20 ngelishwa sizokwazi ukukuthatha. Sidlule kuleyo sithi wena mntu ofuna uncokola nobhele mhlawumbi emva kwale discussion ukuzaba nemibuzo, we book i-session eba yi-hour yakho mntana omhle, siyakufonela uncokole siphume nento sithi xa injengohlobo itsho ngalo kuxa kutheni. Ukuba ifuna iyeza si-recommend iyeza, ukuba ifuna iyeza sitsho ukuba yithini. Is a very good platform where we talk nawe utsho lento uyitshoyo siyitolike ngohlobo siyitolika ngalo. Injalo ke into ye-announcements singene kwindima yanamhlanje sithe mosingumatye goduka kuze angathinjwa lithambo lasemzini. Sithi maswagawule swarhuqe ke namhlanje njengoba sithetha ngayo into yokugxotha izimnyama, sithetha ngawo amathunzi amnyama. Yabona xa beyikhumsha kuzawuthethwa ngee-negative energies, zii-energies at a spiritual level that are hovering above and around you ezikumisela izinto. Zizindidi ke ezi-negative energies, sizawuyitsho engazungena ndawo kule nto sizayixuba sitsho sithi lena iyangena. Njengoba sithetha ngazo nje ezi-energies, we just wanted to pick ezizi-common, otherwise zona zi-more than what is in this list. Apha sithi some of izimnyama. Eyokuqala neyona iye imphathe umntu yile nto kuthiwa i-generational curse. Ukuba nako kwenu kwashwatyulela ukhoko wakho kwathiwa wena nenzala yakho, loo generational curse ke mntana omhle iza kunombatha phakathi kwekhaya. Umntu athi xa eshwabulela umama wakho athi soze ube nto wena nabantwana bakho. Omnye azokwenza into apha phakathi kwekhaya athi wonke umntu ophuma kweli khaya. You'll notice ukuthi lena nilikhaya nje anihambeli ndawo ninonke. Oye wangathi uyazama kuba isihlwele sizama, uyabona uba yeyi kufuneka ezamile. Kubekho esi simnyama esibangwa kukushwatyulelwa. Abanye bashwatyulelwa ngabazali babo, makhulu babo, odado bawo kuba wenze into equmbisa ikhaya. Omnye adashwatyulelwe likhaya nje lilonke kuhlawule kuthiwa ubani soze abe nto. Shwatyulelwe ke wena and njengoba beyidalile nje emhlabeni idalekile mntana omhle nakweli zulu selizamayo uba siyofika kulo, kuba kaloku kuthiwa what is above is the same as what is below, what is below is the same as what is above. Idlule kuze kule nto kuthiwa yintakatho. Uthakathwe mntana omhle ulandelwe ngamashwa. Kuthakathwa ke okuthakathwa apho uthakathwe khona ngasekhaya, ngasebumelwaneni, emsebenzini, enkonzweni, kuloo ndawo ujikeleza kuyo. Apha uthakathelwe ukuba ulandelwe ngamashwa, uthakathelwe ukuba ulandelwe zizimnyama, uthakathelwe ukuba ungathandeki, ungabiyonto. Yintakatho ke le, uyayibona le ifuna amayeza. U-generational curse uyalifuna iyeza, but ii-curses ezisuka ekhaya azifuni iyeza. Kubekho lena ingumona. What you'll notice with umona,
ayingomuntu ukuthakathileyo ngokuhlanganisela amayeza. Kumuntu othi xa ijonga lento uyenza inhliziyo yakhe ibe buhlungu ebengasi ngaphumeleli, utsho ngaphakathi omnye is not even intending ukuthi ungaphumeleli qha lento uyinqwenelela ukuba ingaye yakhe. Remember, xa uthakathwa kudilishwana nespirit mntanomhle. Ezi zinto ethe spiritual level yiloo nto umntu ayotoilet ethapeni ayibiza itoilet ngawe ube wena u-overseas yena lapha ikumbathe into, because kaloku ispirit lento inguspirit travels at the speed of light. Umntu okushwabulelayo athethe, the word travels at the speed of light. So yonke loo nto ke ngokwenze ulandelwe zizinto ezikulandelayo. Izicupho into eniyaziyo, walala nendoda yomntu, lo mntu wathi olele nendoda makalandelwe into ethile, ikulandele ke loo nto ingalomashwa. Oye wazoba into ethile makwenzeke into ethile, oye wazothi makwezizicupho ezo, iya ngokuba ucuthwe entwenini. Mhlawumbi wena ucuthwe kuba ulisela, mhlawumbi koba ubusela bakho alandelwa ngamashwa. Yiyo ke loo nto eyalifunayo iyeza. Iyalifuna ke iyeza lezicupho. Izichitho ziyalifuna eliyeza sithetha ngalo. Isichitho ngumuntu okuchithayo, umuntu uchitha emsebenzini, uchitha ecaweni, uchitha kuloo komiti, uchitha kuloo relationship, ukuchitha kuloo nto iyo abantu abadibana kuyo. Iyakwazi uchithwa ethaveni kuba ungumuntu oyingxaki. Kugalwa amayeza ukuthi ubani angaphinda angene apha makwenzeke into ethile ngobani. Sisichitho eso. Isichitho noba uchithwe ethaveni iphela iba ngamashwa ngumgqwaliso lento zizimnyama. Iyalifuna ke iyeza. Izilwane zizindidimos. Isilwane yi-advanced kwezi zinto zezimnyama, because xa unesisilwane nobuya kwi-interview kubonwa lento, nobu une-boyfriend girlfriend uhamba nalento, nobu phakathi kwabantu nje ucaceleki ulandelwa ngalamathunzi amnyama. Yile nto ke iba yingxaki jikelezise abantu abaninzi. Umntu ukhona omnye okhalazileyo, ukhalaza komnye ondifonelayo batata uphele nantsi iclient yam uthi kudala ihamba amayizi udikiwe. Sudikwa mntanomhle, azidikwa ezi zinto kuba kaloku that's what they want, ukuthi udikwe uzoba sisisulu sazo. Don't you ever give up. Uba uncedakalanga kwaBhele hamba okhangela omnye man, because le nto yakho mhlawumbi ayisifune esandla sakwaBhele, iyalifuna ke iyeza into yesilwane. Kubekho lena ekuthiwa kukusebenzisa amayeza amdaka. Wena mntu ohleli nje ulwa nabantu, ndifuna ukumbetha ngeli namhlanje, ndifuna into. Yabona ke wena mntu onjalo uyathakatha. Emayezeni sithi into yomntu mayibuyele emntwini wayo. That's all we say. Kuba kaloku awufuni xa uyithumela into kumntu othi bonke abandisebenzisela amayeza makwenzeke into ethile ibuyele back kuwe. Xa uthi into yomntu mayibuyele kuye, ibuyela kuye, ayiphindi ibuyele kuwe. Kaloku andithi uthe mayibuyele emntwini wayo ayoyakho, iyalidinga ke iyeza lesithetha ngayo. Ukubulala okanye ukuphalaza igazi okanye ukukhathaza abantu mntanomntu, kuve kuthiwa uyawuze ukhathaza umntu orongo ngenye imini. Bakhona abantu abathandwayo zizihlwele zasemakwabo, othi xa umvise ubuhlungu zikubethe izihlwele zaloo mzi. Iyayifuna ke into yoba uyicengelelena, ayifuni yeza. Sisimnyama naso into okulandelayo, hamba uqhwatywa nangempama apha endleleni. Kubekho aba benza into engahambisaniyo nesihlwele, ingakukuyolanda izinto zasebuthakathini, ingakukwenza amanyala phakathi kwekhaya. Wena ucofa abantu belikhaya, ulala nabantu belikhaya, wena unyuka ubeza uthakatha abantu belikhaya, uyamosha kwelikhaya. Wenza izinto ezithi xa zijongwa sisihlwele, isihlwele sinikini intloko njengaye wonke umzali obuzawuthi xa usenza into embi phakathi kwekhaya omnye ade alile kube ngazi uba makakuthini. Ngamashwa ke lawo zizimnyama, ngumgqwaliso lo, sisichitho. Ukufulathela abantu abadala mntanomhle, ndithetha ngabantu abadala bakowenu abangasekhoyo, awusabahoyanga. Ngaba bakugadileyo, wena uthe phithi into yimbi ocimba iza kunceda, kanti eyona nto incedayo yile uyilahlileyo. Iphinde le nto ithi awukwazi uhlonipha uthande abantu abadala abangekhoyo ube uneglekte aba bakhoyo. Ithi loo nto noneglekta aba bantwana baba bangekhoyo uqumbisa abazali. Kaloku andithi lo mama wakho ngumzali wakhe umakhulu wakho, wena uhoya umakhulu awumhoyanga umama luphilayo. Indeke lento soze siyigqibe. I just want to emphasize nje le part yokugqibela because it touches me. Lento ithi abanye abantu baqumbelene nabazali babo.
ndiye ndithi kumntu endithetha naye kwezi phone sessions, ndithi mntanomhle cenga wena, sucenga umzali, cenga wena, zithobe phambi komzali wakho, ngumzali wakho, noba kuthiwa waye kuthakathile, abanye bathakathwa ngabazali. At the end of the day umzali wakho becomes a key, unless uyithethele emachantini uthi ndiyamdisowna umama, uyichaze uba udisonela ntoni lo mama lo tata, udade oba lo mntu unguye. Nansi ke into esiyigxininisayo kulo big note ithi not zonke ezi zimnyama, ezi zichitho, zonke ezi cases kuthiwa ezinye azifuni kwa PCAyeza, they want you to go home. Ezinye izinto mntanomhle ziyosonjululwa ekhaya, nje bungagoduki nje wena lamkhukhu wako kwenu uphakamele kuba uhlala ezifletini eziphezulu, ukunyangwa kwakho impilo yakho ikulamkhukhu. When besiselenge kulo September odlulileyo kukho ingoma endayithandayo eculwa ngamabhele ethi noma umuzi wenziwe ngodaka kusekhaya la, bazawuyazi ke abantu base KZN lo ngoma ndayithanda, ithi noma lo mzi ngowodaka kusekhaya. This is where your energy is highly concentrated. This is where uzawufuna naxa uyolungisa into zakho uye khona kulo mzi owenziwe ngodaka. So uphakamela ulungise mntanomhle ukwenzela uba ube ngumzi omhle. Masihlanganise ke siyeke ukushwabula ngokunayo ubhele wenza as generational cases. Masihlanganise lamayeza ke sinyange ezi zinto ezingafuni into isiwa phakathi kwekhaya ezifuna uzenze ngamayeza. Umvuthuza, sithethile ngawo umvuthuza, sathi zifumanele umvuthuza, sisebenzisa igqabi okanye sisebenzisa ingcambu okanye sisebenzisa the stem of umvuthuza. Ungazihluphi kuba uzawufika usucculent, usebenzisa unjalo. Sifake umaphipha lona olixolo, not umaphipha lona oyintelezi, ixolo. Sifake umvithi, forgive ispelling mntanomhle, umvithi. Sifake umvithi, ndiyabona ubhele ubhale ngxamile lento kabhele ifuna ugqiba is Friday namhlanje. Sifake impindamshaye, bathi impindamshaye, ukuba ifumana impindamshaye uphindamshaye ngamfumana noba nguphinda umva. Sifuna into ebuyisa izinto zibuyele emva. Sifumane liyeza kuthiwa siskolpat, liyeza elilumayo, not iskolpat as iskolpat, bathi ufudo, ingevu, liyeza elo elilumayo. Sifumane icimamlilo, bathi isicimamlilo, ukuba usifumana icimamlilo ungafaka noba ngumhlakaza for purpose yale discussion. Uyayixuba ke lento in equal parts, ungayingqusha, ungayigrate, ungayithini, uyihlanganise in equal parts. Ungade ke wena xa uqonda uba uyayonqena ethile kubiza uthi for usela uphungule yona, but mix wena in equal parts. The best thing ke kwezi zinto, mixa yonke lento umane usikha ke za equal parts, where you'll take 2 spoons uzibilise, boil in 1 liter, not more than 5 minutes. Uzawusela ke apha icup twice a day, uyigqibe la liter, and then ke uzayiphinda kwiveki ezayo, and then kwiveki ezayo you do the same. Kuba kaloku silwa into apha eyondeleyo, funeka siyibethe siyiphumze. Njeba ndizawusela nje kwi-Saturday ndizawuthini, ndizawuphalaza, but njeba ndiqalisile usela I steam. Uyeva 5 spoons kwi-5 liter, you steam. Xa ugqiba futhi uyayichitha, uphinde ngomso uyayichitha, at least 3 days. Ukuba uyakwazi ugqitha kwi-3 days, 5 days ungadluli ku-5. Njeba sitshilo sathi uyasela i-2 days and then utsibise noba yi-3 days uphalaze 3 spoons kwi-5 liter. Uzawuyenza loo nto kule veki, kula veki ube ugqibile. Sithi ke while usebhizi yiloo nto zizamele i-coconut oil ethakwe ne-aloe vera. Masiyilungise, zifumanele i-aloe vera oil. Fumana i-aloe vera oil. Uyayifumana ke kwiikhemesti ezininzi i-aloe vera oil. Uyayifumana kwiikhemesti ezininzi, uyayifumana kwezinye i-cosmetic shops, uyayifumana nalapha ekhaya. Ithi xa sewuyigqibile le course ufike kusuku lokugqibela uqalise ke mntanomhle ukuzithambisela lo aloe vera oil. Aloe vera ke yenziwa ngecoconut. I-aloe vera xa beyenza
likhala necoconut benze aloe vera bayidibanise noma vitamin E kunye ne-essential oils. Uziqhubele olo hlobo ujonge ukuba kuzibakho mehluko na. Nantso ke into besiyiphethe ke bantwana abahle sithi wena mntu othi iindaba zakho awuziqondi kakuhle uba zifuna uthini, ungayojikela kumntu obonayo ayokuhlola. Ungafowunela apha kwatata uBhele siyincoko lapha simamela wena ulitsho ibala kulitsho sili-interprete sithi on the basis of what you said this is a probable cause. Nansi ke into esirecommenda as i-way forward okanye i-treatment. Nalo ke la namhlanje ligqithile kula mizuzu iqhela uba yiyo efike namhlanje ku-15. Ndiyabona uBhele udwabile namhlanje ulibele by Friday. Siyayeka ke iyalala siyodibana ngomso Saturday camaku.